Oigan, y si ustedes se preguntaban quién estaba roncando durante toda nuestra grabación, ahorita les ¿Quién? voy a mostrar. Les vamos a presentar a nuestro cachorro. Véanlo. Aquí está, véanlo. Es nuestro bulldog inglés, pero es un roncador, ¿ya vieron? Se duerme junto a nosotras. Ya lo desperté, pero ronca muchísimo. Hola, Marcus. Hola, Marcucus. ¿Cómo estás? Marcucus. Hola, bebé. Hola. Ahí está, ahí está. Ay, hola, corazón. Y aquí está Mariam. Ahora sí. Adiós. Bye. Bye. Queríamos mostrárselos, pero ahora sí. Adiós.